Bismillahirrahmanirrahim. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, kembali kita bisa hadir di majelis kita ini. Masih kita dalam rangka belajar atau mempelajari kisah sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satu pelajaran yang ada di dalam sifat 20. Jadi sabujurnya pelajaran kita tatap aja sifat 20. Cuma kita membicarakan secara lebih luas. Jadi makanya nang kita baca itu halaman berapa kah samalam tuh, itu kisah tentang pengenalan kepada Rasulullah secara ringkas. Halaman berapa? 13. Nah, cuma kita ulah beberapa ratus halaman jadinya penjelasannya. Kenapa? Nah, karena nang di halaman 13 itu nang wajib dikatahui oleh orang Islam. Nah, lalu kakurangan kita itu merasa cukup dengan nang wajib. Padahal kan jangan kaya itu. Wajib itu nang kada kawa ditawar-tawar. Jaka kaya badagang, wajib itu modal. Nang kita cari itu bukan modal. Nang kita cari itu napa? Hujungan. Dan nang ini nang kita handak sebanyak-banyaknya hujungan. Nah, hujungannya tuh ya nang sunatnya maksudnya dah. Jadi walaupun nang wajib dikatahui tentang Rasulullah cukup nang ada di dalam sifat 20 halaman 13 itu. Cuma kita jangan merasa cukup dengan itu, pelajarilah sebanyak-banyaknya kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini memang penting. Dan ini salah satu daripada ilmu nang ditinggalakan manusia, ditinggalakan orang Islam di zaman kita. Artinya kada tapi adalah orang mempelajari kisah sejarah nang terperinci kaya kita nih. Hampir-hampir kada ada tadangar lagi, di mana ada orang mempelajari. Jadi sampai kita kada tapi tahu lagi kisah Rasulullah, lalu kada ada lagi contoh tuladan kita tuh, kada ada lagi kaya apa seharusnya kita ini sebenarnya kebingungan di dalam hidup nih, kaya apa garang nang harus kita perbuat nih, bujur aja kah sudah nang kugawi nih. Padahal kita tuh ada beisian napa ngarannya paduman contoh tah. Kadang-kadang kita masing-masing saling mengaku, aku bujur ikam salah, ujar nang saikung, aku nang bujur ikam nang salah. Kada, jangan kaya itu. Coba kita lihati Rasulullah kaya apa, lalu sama-sama kita tiru. Itu nang bujur. Ada pang lagi itulah sedikit tuh pelajaran tentang kisah atau sejarah Rasulullah. Tetapi sakadar sabuah kisah nang kering. Nah, bisa dipadahkan kaya itu tah. Kisah nang kadada rohnya, nang kadada maknanya, sakadar sabuah perjalanan hidup seorang besar, kaya itu aja sebagaimana buku sejarah-sejarah nang lain. Lahirnya ini, kemudian perjuangannya ini, meninggal, selesai. Dahulu ngarannya di sakulahan-sakulahan itu tarikh Islam asalnya tah. Imbah itu dirubah jadi sejarah kebudayaan Islam. Jadi ngarannya aja sudah. Di mana kah maambil tuh ngarannya sejarah kebudayaan. Jadi kata-kata budaya itu kan lain syariat tah. Budaya bener aja. Jadi sakadar untuk tahu tadi model ya ulun kaya kita budaya Banjar itu ada ngarannya bamadihin, ada bagipang. Apa-apa lagi itu budaya. Jadi ngarannya SKE jua ini nih, ini sakulahan-sakulahan tah. Dan ulun mangira kaya itu tuh dengan sangkaan nang sangat kuat, seandainya tuh ditakuni kakanakan lah nang ini pun nang ada di sakulah sanawiyah apa ibtidaiyah yang lah sanawiyah aliyah, amun nang SD, SMP, SMA kira-kira bilang kadada, makinnya kadada lagi tuh sakulah umum dah. Cuman ini misal di sanawiyah tuh datangi nang mana-mana kah? Atau aliyah mana-mana kah? Takuni aja mulai kelas 1 sampai kelas 3 lah. Apa pelajaran favorit? Itu aja pertanyaannya sebutingnya, apa pelajaran favorit? Insya Allah kadada saikung-ikung nang manjawab SKI. Insya Allah. Kada percaya coba ya. Ini guru-guru insya Allah ada nih guru sekolahan. Ya mungkin ada nang bahasa Arab, katuju ada nang bahasa Indonesia, katuju ada nang bahasa Inggris, katuju ada nang katuju matematika. Kenapa nah? Karena memang pelajarannya kada menarik. Kisah nang membosankan. Mahapal tahun-tahun, maingatakan ngaran urang nang tahu kada siapakah, pinandu kada, batamuan kada biasa. Kan lalu jauh banar daripada tujuan asal tuh. Ini dipelajari gasan pegangan hidup kita, gasan contoh di dalam kehidupan kita. Jadi itulah tadi kenapa tuh maka kita ini insya Allah ujar ulun nang sebelum libur semalam, sebelum libur nisfu, insya Allah kaina bilanya kita turunan namanya ada nasib, ada umur setahunan kita berkisah tentang Nabi aja. Artinya sampai prai kaina pulang nisfu Sya'ban tuh, insya Allah kada keluar daripada. Kenapa? Karena kita hendak menghidup-hidupakan pulang ilmu nang sangat penting ini. Di saat sebenarnya tah nang disebut zaman jahiliyah, di saat kemunduran manusia, semundur-mundurnya, menyembah patung, minum minuman keras, berzina, saling bunuh membunuh, bahkan anak bayi, anak perempuan dikubur hidup-hidup, kan kaya itu. Karusakan luar biasa. Datang Rasulullah. Dalam tempo 23 tahun kurang lebih, terjadi perubahan besar, merubah masyarakat nang luar biasa baiknya, nang disebut oleh Nabi sendiri khairul qurun qarni, sebaik-baik zaman sepanjang sejarah. Mulai Nabi Adam sampai hari kiamat, kaya itu aja tuh. Sebaik-baik zaman sepanjang sejarah, sebaik-baik generasi sepanjang sejarah, qarni, zaman aku. Artinya luar biasa perubahan nang dibawa oleh Rasulullah sampai orang kafir tuh mengakui, ada orang kafir menyusun 100 tokoh yang paling berpengaruh dalam sejarah itu nomor satu Nabi Muhammad, padahal nang mengarangnya orang kafir. Nah, tetapi kita orang Islam sendiri nang seharusnya itu ampun kita, tadi itu kebanggaan kita. Kenapa maka kita kada pernah berusaha untuk mempelajari dan meniru, menerapkan di dalam kehidupan kita? Ujar salah seorang sahabatnya lah, cuma ulun kada ingat, kada Sayyidina Abu Bakar atau Sayyidina Umar atau nang lain lah. Lan tasluha hadzihil ummatu illa, lan tasluha akhiru hadzihil ummati illa bima saluha awwaluha. Tidak akan baik akhir atau yang terkemudian daripada umat ini kecuali dengan apa-apa yang membaiki akan dia oleh awal umat ini. Jadi maksudnya, kalau kita nih nang zaman wayapa-wayapa kah handak baik, itu kada ada cara untuk memperbaiki kecuali dengan mengikuti cara nang pernah dipakai oleh Rasulullah, karena Rasulullah membuktiakan sudah itulah nang berhasil memperbaiki. Lalu di mana-mana wahini nih di dunia nah, kita ini sedang menanti-nanti kebangkitan Islam kembali. Karena merasa kita umat Islam ini sedang mundur semundur-mundurnya. Tetapi kada pernah berpikir kaya apa caranya. Amun sekadar slogan-slogan banar aja, ada seminar-seminar, nah apakah ngarannya tuh, demo-demo, bahkan membentuk ormas-ormas, membentuk pasukan teroris. Macam-macam aja caranya nah. Apa kaya itu? Apa Nabi bahari kaya itu? Kadada. Jadi caranya tadi kalau hendak kebangkitan umat Islam, pelajari dahulu sejarah Nabi kita. Bila sudah pelajari, tiru. Niscaya kita akan bangkit pulang. Nah, kaya itu. Jadi ini pentingnya nih, pentingnya sejarah nang sedang kita pelajari nih. Bukan sekadar datang ke sini untuk mendengar kisah. Ini bukan kisah biasa. Tapi kisah untuk kita ambil pelajaran nang bujur-bujur, apa ngarannya, serinci-rincinya pelajaran, sebanyak-banyaknya kita ambil pelajaran. Jadi kadang-kadang ada kisahnya kaya itu, tetapi kada 100% kisah karena nang iyanya benar bukan kisahnya, tetapi pelajarannya nang diambil dari kisah itu, itu sebujurnya nang kita kehendaki. Jadi mungkin kisahnya sendiri kada terlalu berurutan benar, napa apa nang kita ambil, nang ada ilmu nang penting, pelajaran nang penting, itulah nang banyak kita bahas insya Allah di majelis kita. Pada pengajian nang lalu itu kita mengisahkan tentang dakwah Nabi kita ke kota Taif. Ya Allah, walaupun mungkin kada selesai sepenuhnya dengan kesakitan-kesakitan nang dialami oleh Rasulullah sampai berdarah tumit sidin, sampai luka kepala Sayyidina Zaid bin Harithah. Dan sampai akhirnya Nabi kita diusir dari kota Taif, sementara di Mekah sendiri kada menerima lagi kedatangan beliau. Nabi sudah keluar pang dari Mekah nah. Handak berdakwah ke kota Taif, jakanya kawa tu berdiam salajur di Taif karena Mekah sudah kada kawa lagi, menyakiti luar biasa. Nah, kenapa maka di Mekah itu luar biasa menyakiti? Nah, karena sebenarnya kisah ini, peristiwa ini, ini terjadi pada tahun ke-10 sesudah kenabian. Nah, nang supaya kita ingat-ingat lah, tahun ke-10 sesudah kenabian itu disebut oleh Nabi, dingarani oleh Nabi sebagai Amul Huzun. Jadi tahun ke-10 Hijriah itu disebut tahun duka cita. Nabi kita sebelumnya, 3 tahun sebelum itu, tahun ke-8, tahun ke-7, 8, apa, mulai tahun ke-7, tahun ke-8, 9, 10, jadinya hitungannya telah. Itu diboikot di Syi'ib Abi Thalib, sudah tahu kita itu. Sekitar 8 bulan sesudah keluar daripada pengasingan tadi tuh. Keluar Nabi kita dari Syi'ib Abi Thalib itu bulan Muharram tahun ke-10. Muharram, berarti awal lah, awal tahun ke-10 lah. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab. 6 bulan. Ada nang meriwayatkan 8 bulan. Jadi ada dua riwayat. Sesudah 6 bulan ataupun 8 bulan, keluar daripada Syi'ib Abi Thalib, keluar daripada pemboikotan, itu nang pertama meninggal adalah mamarina Nabi kita, Abu Thalib. Nang sebagai tokoh nang disegani oleh orang Mekah, oleh orang Quraisy, nang melindungi Nabi. Jadi ini nang, apa ngarannya, mengelola lah, mengatur Bani Hasyim dan Bani Muthalib untuk melindungi Nabi. Baik nang masuk Islam atau nang kafirnya tetap bakumpak barataan untuk menjaga Nabi. Nah, sehingga orang-orang kada wani atau minimal kada tapi wani kaya itu tuh untuk menyakiti secara langsung kepada Rasulullah. Nah, ini meninggal. Nah, jadi ada nang menyebutkan meninggalnya Abu Thalib itu di bulan Rajab tahun ke-10. Kemudian ada lagi sebahagian, bahkan ini nang terbanyak kelihatannya tuh ulama-ulama nang besar seperti misalnya kalau di zaman ini Habib Umar bin Hafiz itu menyebutkan, jar sidin, jaka bahasa kita, aku lebih cenderung bahwa Abu Thalib itu sebenarnya meninggal di awal bulan Ramadan. Jadi 8 bulan berarti sesudah keluar daripada pengasingan tadi. Di awal bulan Ramadan. 3 hari, kalau kita ambil nang di bulan Ramadan, berarti sekitar 3 hari aja. Dan sesudah wafatnya Abu Thalib, itu pada tanggal 11 bulan Ramadan, itu wafatlah Siti Khadijah radhiyallahu anha. Jadi berturut-turut itu musibah hanyar aja, hanyar aja nah. Keluar daripada anu tadi masih jaka kaya kasakitannya tuh masih terasa lagi. Habis harta sudah. 3 tahun pang kada kawa bacari napa-apa, habis harta. Apalagi nang ngaran Siti Khadijah. Saluruh harta digunakan gasan dakwah Nabi. Jadi nang mantuk sugih banar dah, sampai susah banar. Kaya itulah sahabat-sahabat nang lain. Sayyidina Abu Bakar Siddiq habis harta. Walaupun bukan berarti habis salajur, tapi inya kan ada pulang harta tuh. Cuma di saat itu tuh sampai nang habis harta bujur tuh. Itu Siti Asma bakisah, itulah anak Sayyidina Abu Bakar Siddiq nih bakisah. Kaiku ngarannya Abu Quhafah nih lah. Ini kan Abu Bakar bin Abi Quhafah. Jadi kai Abu Quhafah nih orangnya buta. Mandangar bahwasanya Abu Bakar Siddiq ini menghabisakan harta gasan agama, membantu Rasulullah, terutama banar digunakan sidin di zaman itu gasan memerdekaakan budak-budak nang lagi disiksa. Jadi bila mandangar ada budak disiksa oleh majikannya, didatangi, ditukari. Saapa haja urang maandak, tukari. Haraga. Merdekaakan. Sampai habis harta. Mandangar itu sarik Abu Quhafah. Kuitan. Artinya, talalu-lalu ini mun harta dihabisakan gasan memerdekaakan urang, anak bini kaya apa? Nah, lalu datang ke rumah. Ini kisah Siti Asma tadi lah. Jadi ujar Siti Asma, kai datang bemamai. Memamai Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kebetulan Sayyidina Abu Bakar Siddiq kadada di rumah. Jadi, napa kai, apa kai? Bujuran kah abah ikam nah menghabisakan hartanya gasan membela Muhammad itu? Ini sarik nih, urang kafir pang lagi nah. Abu Quhafah urang kafir. Abu Quhafah ini termasuk urang nang terakhir masuk Islam. Kayaknya imbah Fathu Makkah tuh hanyar masuk Islam. Tuha urangnya, tuha banar, kada kawa lagi bajalan waktu masuk Islam tuh, Nabi nang mendatangi ke rumah sidin. Lalu ujar Siti Asma, kada kai, kada. Banyak lagi abah beisian duit. Banyak lagi abah beisian duit. Padahal napa, ujar Siti Asma, ku ambilakan batu. Ku buat ka dalam kadut wadah duit abah. Lalu kadutnya ku buat ka dalam peti besi abah. Lalu ku bawa kai tadi dituntun. Nah, kai mun kada percaya, japai ha saurang. Nah, nya kada melihat, untungnya buta tadi. Lalu ja manjapai kadut, imbah itu maangkat, sakalinya asa barat haja lagi. Nah, dikira tuh kan duit emas atau duit pirak tuh. Oh, barat haja lagi. Em, nya kaya itu artinya habar urang banar ai. Kada, iya, abah sayang aja lawan kami, kadanya mau pang abah maliatakan kami kalaparan. Ujar si, padahal ujar si, dasar habis bujuran. Kan kaya itu kisahnya tuh, perjuangan urang Islam tuh kaya itu tuh. Siti Khadijah tuh kaya itu jua. Nabi kada dibariakan bacari lagi. Siti Khadijah nang maurus tetap, apalagi di 3 tahun itu artinya kada boleh lagi perjuangan apa-apa, habis harta digunakan. Abu Thalib kaya itu jua, Abu Thalib sudah susah terdahulu. Ada dua riwayat lah tentang Abu Thalib nih. Walaupun nang kuat itu secara zahir bahwa Abu Thalib itu mati di dalam kada memeluk agama Islam. Tetapi sebahagian daripada ulama itu maanggap, meyakini bahwasanya Abu Thalib itu Islam atau urang baiman secara rahasia. Kaya itu tah. Jadi inilah nang disebut ujar sebagian ulama, di antaranya Imam Suyuti lah, itulah menyebutkan bahwasanya Abu Thalib itu adalah mukmin indallah, kafir indannas. Kaya itu. Adapun dalil nang menyebutkan di dalam hadis Nabi, aku melihat, apa ngarannya tadi? Pamanku Abu Thalib itu disiksa di api neraka sampai buku lalinya aja. Itu bukan menunjukkan, ujar ulama, bukan dalil bahwa Abu Bakar, apa, Abu Thalib itu mati kafir, tetapi biasalah orang berdosa itu ada siksa dulu, sesudah itu di dalam kuburnya, maksudnya tuh, di dalam kuburnya tuh disiksa satumat, imbahnya itu habis sesuai dosanya tadi, lalu selamat. Dan kebanyakan daripada ahlul bait, yaitu tulah keluarga Rasulullah, para habib, ulama-ulama nang dari ahlul bait itu mengikut pendapat Imam Suyuti ini. Jadi ada kitab khusus Imam Suyuti membicarakan, misalnya ngaran kitabnya Asnal Matalib fi Najati Abi Talib. Guru pun sering mengisahkan kisahnya. Nah, jadi maksud ulun kaya itu. masalah ini tuh kita lebih cenderung tuh kepada bahwa bukan kita memadahkan Abu Thalib itu, karena memang secara kenyataan di dalam sejarah sidin kada pernah mengucap dua kalimat syahadat. Bahkan di saat meninggalnya sidin itu, Nabi kita mauyuni supaya hakun mengucap, kaina aja Nabi, ulun nang sisanya ulun aja kaina memberi syafaat, kaina ulun maurus di hadapan Allah. Nah, tetapi pada saat nang bersamaan Abu Jahal sebelah, bahkan ditandar oleh Abu Jahal supaya Abu Jahal nang batatai di higa kapala Abu Thalib itu, Nabi disuruh bajauh kaya itu. Abu Jahal inilah nang mamandiri. Nah, cuma tadi di antara dalil nang menguatkan pendapat siapa tadi, Imam Suyuti misalnya, ujar sidin itu adalah pernah Nabi bersabda, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Aku beserta orang nang memelihara anak yatim itu seperti dua jari ini kaina di dalam surga, artinya batatai. Nah, itu salah satu kafilul yatim nang paling utama yaitu Abu Thalib, karena sidin memelihara Rasulullah waktu masih yatim. Karena Nabi dipelihara oleh Abu Thalib umur 8 tahun. Jadi paling pantas lah kalau Abu Thalib kaina nang batatai lawan Nabi di surga. Termasuk guru kita, itulah kadang-kadang ya itu kalau ulun diperhatikan itu. Jadi kalau menyambat kada mau Abu Thalib aja nah. Sayyidina Abu Thalib aja. Jadi itu tanda penghormatan ya, Sayyidina Abu Thalib. Umur Abu Thalib waktu itu lebih daripada 80 tahun. Waktu meninggal tuha sudah. Uzur sudah, apalagi selama 3 tahun taumpat mengalami kesakitan. Nah, jadi kada lawas sampai itu garing aja lagi, tak sisanya keluar dari situ lalu meninggal. Nah, dan nang sangat tadi mengguncang Rasulullah dan orang Islam, 3 hari kemudian wafat Siti Khadijah radhiyallahu anha. Umur Siti Khadijah 65 tahun. Lah, karena 40 waktu kawin dengan Nabi, Nabi kita 25, waktu Nabi diangkat menjadi rasul umur 40, Nabi kita berarti 55 sudah. 10 tahun Nabi kita jadi nabi, 65 tahun. Meninggal. Dan ini adalah sebaik-baik wanita, sayyidatu nisa'il alamin, pemimpin daripada perempuan se-alam semesta. Hidup dengan kesederhanaan luar biasa, kaya urang susah di akhir umur tuh, kaya urang susah. Pakaian artinya nang betambal-tambal aja ka kita kaya itu. Di antaranya itulah nang, ya, banyak pang kisah Siti Khadijah tuh, itu ada nang paling terakhir tuh ada, itu ada almarhum Habib atau Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki, itu nang mengarang manaqib secara panjang lebar itu dikumpulakan sudah. Al-Busyra ngaran itu, mungkin biasa kalau orang mendengar di anu ya baca manaqib Siti Khadijah aja, nah itu dibacakan itu tuh. Karangan Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki itu panjang lebar kisah tentang kehidupan sidin. Dan bagus banar ini, terutama gasan bibinian tah, itu menjadi tuladan lah. Ya, ujar guru biasanya kaya itu tah. Amun handak tahu tuh kaya apa garang bibinian nang bagus tuh, tuh Siti Khadijah tuh nang diulah contoh. Kaya itulah contoh kita tadi, cuma belajar makalahan kisahnya nah. Nang tadi perjuangan membantu habis lawan harta, lawan segala-galanya tadi tuh dikorbanakan gasan membantu perjuangan Rasulullah. Mulai Nabi kita, mulai ayat turun, "Ya ayyuhal muddatsir qum fa'anzir." Perintah untuk berdakwah itu sudah Siti Khadijah seorang nang berinisiatif, kada usah lagi pian maurus dagangan, kada usah lagi maurus nafkah. Khusus pian berdakwah. Kan kaya itu tah. Jadi Nabi kada tahu kisah lagi, dan ini dengan suruhan Siti Khadijah seorang, kada nang Nabi, "Aku minta ridha lah, kada kawa lagi maungkusi," kada. Ini nang anu, masalah kehidupan kada usah dipikirakan lagi. Kan jadi model sidin nang bertanggung jawab tah. Kan sampai nang dengan kasakitan hidup tuh ya tuh kada ada ubah-ubah, tetap menuntung bujur-bujur membela Rasulullah tah. Makanya di dekat akhir-akhir umur itu Nabi didatangi oleh malaikat Jibril. Ujar malaikat Jibril, "Kada lawas lagi nih, kena datang Siti Khadijah handak menyurungi kaya tamu nih." Ih, Nabi kedatangan tamu, padahal tamunya malaikat Jibril. "Kada lawas kena datang Siti Khadijah menyurungi makanan." Padahakan lah. Padahakan. Pertama, Allah Ta'ala kirim salam. Bibinian nang dapat salam, pian katuju anu dapat salam jua kalo lah, si anu kirim salam jua. Wah, himung banar. Ini Allah Ta'ala nang kirim salam. Siti Khadijah lah. Sampaiakan, Allah Ta'ala kirim salam. Dan Allah sudah menyediakan sebuah rumah di surga yang terbuat daripada mutiara. Ampih inya kena uyuh. Ampih galu ribut. Ada lagi damai, tenang banar di dalam rumahnya itu. Dan nyaman banar. La sakhaba fiha wala nasab. Tidak ada suara gaduh dan tidak ada lagi kepayahan. Nah, jadi macam-macam masalah, ini datang, ini datang, kaya itu tuh. Jadi kan hati ini taganggu tarus kaya itulah salama lawan Nabi nih, karena umpat mambila Nabi tuh. Ampih kena mikirakan, tenang, sudah disediakan Allah. Kada lawas imbah itu meninggallah Siti Khadijah. Dapat kabar gembira. Kalau lalakiannya kena cuma tadudi kisahnya tuh lah. Itu kisah di Madinah kena tuh lah. Nah, imbahnya sudah ke Madinah, Sayyidina Abu Bakar baduit pulang, badagang pang, bisa badagang lah, baduit pulang. Tapi kena habis pulang lah di Madinah tuh. Sayyidina Abu Bakar jadi di Mekah sudah pernah habis duit. Di Madinah kena sugih pulang, habis pulang gasan agama. Ya, di antaranya, ya, beberapa kali habis duit, habis tarus, bila dapat duit habis kaya itu tuh. Salah satunya kan kena nah, di antaranya perang Tabuk itu habis seluruh harta ketika Sayyidina Umar saparuh harta tuh, masyhur kisah itu tuh. Pernah itulah di Madinah itu ketika musim paceklik, musim kemarau, bangat pada kita nih kemaraunya. Sampat banyak orang kelaparan lah. Itu Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu datang dari negeri Syam, itu membawa bahan makanan. Satu kafilah, satu rombongan unta. Itu di tangah jalan itu ditawar urang. Jadi disampuk urang kaluar kota nah, bubuhan pambalantikan jar kita tah. Kan supaya kena inya maambil keuntungan dari situ, inya handak labuh saurang kalau ka jauh banar negeri Syam itu. Perjalanan sabulan. Jadi maambil keuntungan di sini, berapa ikam manukar? Aku manukari dua kali lipat kaya itu tuh. Kada kujual, jar Sayyidina Abu Bakar. Datang pulang nang tasugih, aku nukari dua kali lipat. Kada kujual. Anu lagi, aku tiga kali lipat, jar saikung. Kada kujual. Empat kali lipat, kada kujual. Sampai ada nang baucap, sakalinya lah jar anu ngaran Abu Bakar nanti makin Islam makin bakhil, makin katuju dunia. Iya, mencari keuntungan belipat-lipat, padahal aturannya, habarnya lah pamurah, habarnya zuhud. Sakalinya, ujar Sayyidina Abu Bakar, karena ada nang wani mambari hujung aku 10 kali lipat. Jadi aku kada tertarik dengan tawaran ikam empat kali lipat. Bingung pulang urang. Siapa jua nang wani? Allah Ta'ala, ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Nah, aku beritahu kepada berataan, nah, seluruh bawaanku ini, ini kusadakahakan gasan fakir miskin. Tahabar ai balaluan tuh, balaluan datangan aja saluruh fakir miskin, saluruh kota Madinah sampai nang di luar kota tuh. Ini dasar kasusahan urang. Sampai habis. Sakalinya habis napa? Imbah sudah habis lah, banyak aja lagi nang antre. Lalu napa nang ada di rumah? Datang antre nih, maju saikung. Habis sudah barang dagangan tadi habis. Napa nang ada di rumah? Jumput jurung. Napa nang ada? Jumput jurung. Sampai kadada tersisa, kosong rumah sidin itu kacuali pakaian salambar nang di awak. Kan kaya itu tuh sadakahnya tah, manggunaakan harta gasan agama tah. Kacuali pakaian salambar di awak, kadada napa-apa lagi. Puang rumah. Ya tu masih ada nang datang, ternyata tu saikung lagi datang tadudi. Ulun tadudi ja, ulun mandangar pian babagi, cuma talambat datang nah. Ada ai kalu lagi. Ujar Sayyidina Abu Bakar, habis banar. Ya barang aja, puting-putingnya barang. Jakanya ada jua Sayyidina Abu Bakar kubari, dasar bujuran habis. Sabalum bulik, urang Badawi itu tadi baucap, "Pian kada supan lah jar lawan Allah Ta'ala. Ada urang nang datang mamarluakan bantuan pian, sakalinya bulik tangan kosong." Uma, jar Sayyidina Abu Bakar, ikam manyambat kaitu, liwar supannya aku lawan Allah Ta'ala. Hadangi nah, jar Sayyidina Abu Bakar. Ada kain buruk. Lap. Lap lantai. Kadanya nang dijurung lap lantai itu pang, dipacul baju lap lantai itu dililitakan di awak, cukup manutup antara pusat sampai lutut. Baju dipacul, manjurung baju gin mulai di higa lawang. Nah, ambil bajuku, salalambarannya lagi. Duduk di tangah ruangan kada babaju lagi. Itu ujar dah, manyambungannya tuh supaya jangan tabuka aurat itu dicucuk lawan bibilah banar aja lagi, syaukah aja lawan duri. Kadanya ada bisian cok baju pang, kada ada bisian jarum banang pang. Kada wani turun lagi, kayapa handak turun ini nah, lap lantai banar aja lagi, manutupi antara pusat lawan lutut. Ya tuh kada lawas ada nang bakatuk. Kada wani mambukai. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ada apa? Mulai di dalam aja. Pian disuruh Rasulullah datang. Pian disuruh Rasulullah datang ke rumah, ke masjid Rasulullah. Kada tahu lagi, perintah kaya itu. Bulik ai orang tadi kada kawa lagi. Bajalan kaya apa kah kisah mulai di rumah, inya parak aja pang rumah sidin tuh. Masuk ke masjid itu nang supannya luar biasa, Sayyidina Abu Bakar kaya ini nah, kada babaju. Duduk ai di hadapan Rasulullah tuh. Rasulullah senyum melihat nang kaya ini sahabatnya. Tahu aja sudah kisah tuh, tahu Nabi tuh, tahu. Kada lawas maka ada badawi masuk. Pakaiannya mirip lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Badawinya kada babaju jua. Kain buruk jua dililitakan antara pusat lawan lutut. Datang lawan Nabi, basalaman lawan Nabi, bapaluk lawan Nabi, babisik, napakah dibisikakan lawas lawan Nabi. Imbah itu turun. Ujar Nabi, tahulah ikam wahai Abu Bakar tu siapa tadi? Badawi tu tahulah. Kada tahu jar Sayyidina Abu Bakar, Allah wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasulnya aja nang tahu. Ini supan aja duduk ja kaya urang duduk tahiyat awal. Kaya duduk antara dua sujud. Sayyidina Abu Bakar kada wani basila. Di hadapan Nabi batalimpuh, duduk di hadapan Nabi batundukan aja, saurang kada babaju di hadapan Rasulullah. Ujar Nabi, itu tadi malaikat Jibril manyamar. Nang dibisikiakannya lawan aku tadi tahu lah ikam? Allah wa rasuluhu a'lam. Kada tahu. Allah Ta'ala kirim salam lawan ikam. Allah Ta'ala kirim salam lawan ikam. Nah, kita mun handak tahu kisah orang-orang nang disayangi Allah tuh kaya itu tuh keadaannya. Kemudian nang kedua, pertama kirim salam. Kalau lawan Siti Khadijah tadi nang kedua napa? Allah menyediakan rumah terbuat dari mutiara nang belubang. Ada Sayyidina Abu Bakar kada cagar mati pang. Ada tadi parak meninggal sudah Siti Khadijah. Allah Ta'ala ridha dengan ikam. Itu berita nang kedua, Allah ridha dengan ikam. Sekarang pertanyaan Allah, apakah ikam ridha jua lawan Allah? Babalik. Babalik. Aturnya kita, ya Allah, ulun ni handak banar supaya pian mendapat karidhaan daripada pian. Ini Allah nang mamadahakan sudah. Aku ridha lawan ikam, ikam ridha kah lawan aku kada kah? Apalagi pada menangis Sayyidina Abu Bakar kada kawa menyahut lagi. Ujar Sayyidina Abu Bakar, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Ridha banar, wahai Rasulullah, ridha banar, napa lagi? Jarnya kada ada artinya tuh dahulu sugih luar biasa. Yamliku tis'ata matajir, ya kisahnya Sayyidina Abu Bakar tuh kaya itu, memiliki tiga minimarket. Maartiakan wahini banar, sugih di anu kita nih bila bisian minimarket. Alfamaret kah ngarannya napa kah. Toko nang anu matjar ngarannya tah. Kalau orang di Makkah, di Madinah itu ngarannya Bin Daud. Oh, itu tah. Iya. Kalau di Banjar ngarannya Tamol jar kakanakan. Sambilan buah baisian nang itu lagi baharinya tah. Wayah ini pakaian sarbit. Cucuk lawan bibilah. Ridha aja lah ikam keadaan kaya ini. Allah ridha, napa lagi nang dicari? Ridha, kada ada artinya, kada ada artinya habis harta itu kan. Nah, ini contoh-contoh perjuangan di zaman Rasulullah. Nah, itu salah satu penyebabnya itulah nang penting kita pelajari, kayak apa maka sampai kayak itu tuh sahabat-sahabat Nabi perjuangannya tuh luar biasa. Dan hebatnya, Pak, kada ada nang mundur. Adalah tadangar murtad babulik pulang karena kasakitan? Kadada. Disiksa habis harta, maju terus, makin, bahkan makin bakuat. Fazadahum imana. Ini nang kita kahandaki tuh nang kaya itu sebenarnya nang parlu kita contoh tuh. Amun kada kaya itu tuh, iya Islam tuh kada pernah maju. Barataan jadi pendidikan Nabi nah luar biasa. Jadi amunnya kita nih handak maambil pelajaran apa gerang, di antaranya pelajaran nang kita ambil tuh lah nang penting-pentingnya tuh nang gasan kita terapakan di dalam hidup tuh. Itulah nang bahwasanya di awal-awal dakwah Rasulullah itu nang ditanamakan atau nang diutamakan itu adalah pelajaran iman. Ini dahulu tuh lah rahasianya tuh. Nabi itu maajarakan tuh pelajaran iman. Iya, jaka bahasa kita itu nang penting itu dahulu dilajarakan Nabi sifat 20. Jadi iman ini dahulu nang penting. Karena arti iman lah, arti iman itu napa garang? Mambicaraakan nang kada kalihatan oleh mata kapala. Jadi nang banyak dikisahakan tuh apa-apa nang kada kalihatan. Karena sebelum ada kisah iman itu bagi kita tuh napa nang kalihatan ini pang nang jadi perhatian kita tah. Jadi ringkasnya orang sebelum baiman itu nang di hatinya itu nang talihat kaya apa supaya makan nyaman, kaya apa supaya baju bagus, kaya apa supaya duit banyak, kaya apa supaya sepeda motor model terbaru, kaya itu aja tuh. Sama dengannya ringkasnya aja, sebelum ada iman itu nang di hati manusia, di utak manusia itu dunia. Lalu datang Rasulullah diperintah untuk berdakwah, itu nang dilajarakan sidin adalah nang kada kalihatan. Amun sudah kalihatan ini kada perlu dilajarakan lagi. Bahkan dipadahkan hakikatnya bahwa nang kalihatan ini manipu. Nang sebenarnya itu adalah nang kada kalihatan, yaitu akhirat. Termasuk aja malaikat dikisahkan, kubur dikisahkan gitu. Nang kada kalihatan. Dan di sinilah kada barataan orang baiman tuh, karena memang orang nang terbatas kepada napa nang dilihat, napa nang kawa dipikirakan, inya kada percaya. Lalu terbagilah manusia secara garis besar kepada orang baiman lawan orang kafir. Nah, lalu orang nang baiman ini, dan iman ini karunia daripada Allah. Artinya nikmat daripada Allah. Makanya ujar Nabi, kalau dunia itu diberikan Allah kepada siapa yang dicintainya dan yang dibencinya. Diberinya aja dunia, tetapi tidak diberikannya iman kecuali kepada orang yang dicintainya. Nah, jadi iman ini karunia dari Allah khusus kepada orang yang dicintai, diberinya iman. Karena iman kada kawa membuktiakan, ini tinggal percaya atau kada, itu aja. Napa buktinya aja kada kawa membuktiakan. Misal sebagai contoh kayak itu nah, bahwa di bahu kiri kanan kita nih ada malaikat Rakib dan Atid nang terus mencatat apa nang kita perbuat, apa nang kita ucapkan. Ayo kawalah membuktiakan, mana buktinya aja. Misal ada seorang nah, seorang guru kayak itu nah, malajari muridnya tentang ini, lalu si murid betakun, ulun kada percaya aja, pian kada kawa membuktiakan. Kada kawa ini, ikam handak percaya percaya, kada kada. Kan lalu si murid percaya, napa maka percaya padahal kada melihat, padahal gurunya sendiri kada kawa membuktiakan. Inilah nang ngaran karunia dari Allah, pemberian iman itu pemberian dari Allah. Kada kawa dipaksa orang nang kada diberi Allah itu kada kawa. Dan kita kada kawa memaksa jua untuk inya percaya. Jadi amunnya kita ini termasuk aku hakun percaya itu berarti untung banar kita diberi Allah iman. Tinggal kita kembangakan lagi iman kita ini nah, supaya berbuah. Sebagaimana nang dialami oleh sahabat-sahabat Nabi itu. Bukan sekadar percaya tapi imbah itu kada peduli lagi, kada kayak itu. Amunnya sudah percaya tadi misal dua orang malaikat itu, kita berhati-hati ya balaluan tuh, kada sembarangan bapandir. Ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tidak terucap satu kata kecuali dicatat oleh Raqib dan Atid. Walau saurangan kita tuh kada wani maambil ampun orang, ai malaikatnya ada aja malah dicatatnya aja. Itu hanya iman kepada malaikat, iman kepada Allah, kena iman kepada hari akhir. Nah, bahwa kaina kita cagar masuk ke dalam kubur. Kubur itu bukan sekadar tanah, bukan sekadar napa ngarannya tabala, kada nyangka itu pang, bukan liang lahat. Kubur itu kaina secara iman tadi tuh bisa kabun dari kebun surga, bisa lubang dari lubang neraka. Nang menantuakan itu napa nang kita kirim wayah ini, gawian kita ini sama dengan mengirim ke dalam kubur. Nah, lalu belaluan bapikir aja lagi tuh. Ini nang ngaran iman nang ditanamakan oleh Nabi. Jadi intisari atau tujuan daripada iman itu nang pertama adalah merubah tujuan hidup manusia daripada dunia kepada akhirat. Jadi ampih tujuan dunia. Kalau dahulu tuh nang dipikirakan tadi kaya apa supaya nyaman, maksud nyaman di dunia. Sekarang nang dipikirakan bila sudah iman masuk, kaya apa supaya nyaman di akhirat. Karena biar kita sakit di dunia kada lawas jua cagar mati jua. Jadi kada parduli lagi sakit di dunia tuh kada apa-apa. Ya makanya tadi Siti Khadijah tadi nang bantuk sugih, urang terkaya di Makkah. Dagangan Siti Khadijah saurangan itu manyamai lawan dagangan lalakian-lalakian lain dikumpulakan di kota Makkah. Jadi amunnya 1000 itu tulak 1000 ikor unta, itu 500 tu ampun Siti Khadijah, nang lain nang 500-nya babagi-bagi nang lain. Itu kasugihan Siti Khadijah. Habis. Kada parduli. Sampat kalaparan. Kenapa maka itu? Karena dunia ini kada apa-apa lagi tuh di hati sahabat-sahabat Nabi itu apa dunia, yang penting kita akhirat. Kaya itulah seluruh sahabat-sahabat tuh, itu pentingnya tuh, dan ini nang langka di urang Islam lah. Karena coba kita pikirakan diri kita, keluarga kita, lingkungan kita, kenapa nang dipikiran hingga mikirkan kaya apa menambahi dunia. Kenapa maka kaya itu? Karena pelajaran iman kita ini kada sesuai lagi lawan pelajaran nang diajarkan oleh Nabi bahari. Modelnya ya tadi kita ini kulitnya aja kaya itu, kada sampai ke intisarinya. Pelajaran kita tentang keimanan itu kering. Jaka kaya pohon karing tuh kada badaun, kada babuah, kemarau. Kenapa? Karena kita jauh dari sumbernya. Sumber nang perlu kita pelajari yaitu kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kehidupan Rasulullah inilah nang akan memberi, menyiram, nang akan memberi nilai di dalam pelajaran kita. Sampai kita sifat 20 sekadar menghafal wujud, qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadits. Sampai di situ aja kada ada intisarinya, napa pelajarannya, kada ada perubahan. Dikira dengan hafal selesai. Bahkan sesudah itu, sesudah memindah pemikiran sahabat urang baiman dari dunia dipindah ke akhirat. Akhiratlah tujuan kita. Bahkan lebih tinggi lagi sesudah itu dipindah pulang daripada akhirat kepada pemilik dunia dan akhirat, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Itu tahapannya tuh, mun handak tahapan Nabi berdakwah kaya itu, tahapan perasaan sahabat-sahabat tuh asalnya dunia aja nang dipikirakan. Imbah itu sekarang ampih kada parduli lagi kita dunia, nang penting akhirat, di situ surga. Antara surga nang nikmatnya kada kawa dikisahakan atau neraka nang sakitnya kada kawa dibayangakan. Imbah itu dipindah pulang lebih tinggi lagi. Nang kita tuju adalah Allah. Inna lillah, kita barataan milik Allah. Wa inna ilaihi raji'un, dan kepada-Nyalah kita kembali. Nang kita cari keridhaan-Nya. Wa sayujannabuhal atqa, akan dijauhkan daripada siksa api neraka. Al-atqa, orang yang paling takwa. Ini ayat ini turun mengisahkan asbabun nuzulnya itu Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Wa sayujannabuhal atqa alladzi yu'ti malahu. Yu'ti malahu itu artinya yang menghabisakan seluruh hartanya. Yatazakka, untuk membersihkan diri, ikhlas semata-mata karena Allah. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Bukan karena balas jasa kepada siapa-siapa. Kada ada nang berjasanya Bilal bin Rabah, kada ada berjasa apa-apa lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kalau sidin memerdekakan Bilal bahari biasa menolong aku kaya ini, atau siapa lagi nang dimerdekakan, Khabbab ibnu Arat, Zinnirah, nang bibinian nang kisah buta semalam tuh. Ada nang berdua beranak sama sekali langsung. An-Nahdiyah ngarannya bibinian tuh, lawan anak-anaknya disiksa oleh majikannya. Itu kari badudua beranak oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq dimerdekaakan. Illa ibtigha'a wajhi rabbil a'la. Kadada lagi tujuan kecuali illa ibtigha'a wajhi rabbil a'la. Nang diharapkan itu cuma karidaan Allah Subhanahu wa taala. Wala saufa yarda. Allah itu nang menjamin, berjanji. Sungguh, ujar Tuhan, pasti kena dia akan ridha. Artinya inya akan puas kena di akhirat. Nang ngaran Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ujar Nabi, "Ma masya ala wajhil ardi ba'dal anbiya ahadun afdalu min Abi Bakrin." Tidak berjalan di muka bumi sesudah para nabi seorang pun yang lebih afdal daripada Abu Bakar Siddiq. Lau wuzina imanu Abi Bakrin bi imanil alamin la rajaha imanu Abi Bakrin. Kalaulah ditimbang imannya Abu Bakar, diandak di sabuting daun timbangan, kamudian iman manusia barataan nang lain kumpulakan di timbangan nang lain, niscaya lebih berat iman Abu Bakar saurangan. Kaya itu tuh pujian Nabi itu. Karena kaya itu tadi pujian Allah Ta'ala. Allah sudah mamuji, Allah kirim salam, Allah mamuji di dalam Al-Quran. Kan ini pelajaran-pelajaran penting gasan kita dalam rangka untuk kemajuan agama kita. Masuk agama Islam bukan untuk mendapatkan dunia, tetapi adalah untuk menggunakan dunia kita gasan akhirat atau bahkan gasan dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan nilai nang ini nih hilang. Di saat kemunduran umat Islam, nilai itu hilang. Ketika tabalik tujuan orang Islam, pada saat itu mundur. Jadi ketika kita beragama Islam ini dengan harapan dengan Islam ini kita mendapatkan kesenangan dunia, itu tabalik ngarannya. Kita mengharapkan supaya kaya apa, supaya nyaman hidup. Kada kaya itu. Asalnya nyaman, imbah masuk Islam sakit. Kaya itu barataan deh itu. Kada kalu ai imbahnya masuk Islam nyaman-nyaman wahini. Itu salah, itu salah. Islam ini bukan untuk dunia. Islam untuk akhirat. Islam itu menggunakan dunia untuk akhirat. Kan cuma bila di saat kemunduran tadi tabalik, mulai tuan gurunya bila di saat kemunduran tabalik. Gasan apa jadi tuan guru? Gasan mendapatakan dunia. Muridnya pun menggunakan gurunya gasan mendapatakan dunia. Jangan dibiarakan bila kaya itu, parlu dibujurakan amun handak selamat. Jadinya salahnya barataannya sudah. Tuan gurunya babacaan, maajar napa-apa gasan mendapatakan harta misalnya, gasan dapat duit, gasan jadi pamakan. Salah atau kada kaya itu? Dakwah itu bukan hanya, bukan untuk mendapatakan duit, tetapi nang ngaran dakwah itu bagian berjuang di dalam agama lawan awak dan harus didahului lawan harta. Wajahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Berjuanglah di jalan Allah itu, bahkan Allah mendahuluakan dengan harta kamu, dengan awak. Kada nang lawan awak aja untuk mendapatkan harta urang gasan diambili, itu lain, itu kada kaya itu cara Nabi. Ini mulai ulamanya nih, mulai pendakwah dulu. Kaina pulang murid-muridnya kaya itu jua pulang, bukan kaina aku mau mangaji ini aja malah habis harta. Memang harus kaya itu. Jangan pernah mangira imbah mangaji masuk Islam lalu mulai maamalakan jadi sugihan barataan. Lain, kada kaya itu kisahnya. Ya, jadi makanya di antara nang salah itu karena mengaji kada hakun, beribadat kada hakun. Karena bilanya sudah ada masalah datang ke tuan guru kaya apa supaya payu ini, supaya minta penglaris dagang, itu salah atau kada kaya itu tuh agama Islam. Makanya ulun paling kada katuju bila nang kaya itu tah. Minta banyu tawar, minta pasuratan, minta mandii. Mangaji kada handak. Tujuan kita bukan kaya itu. Agama ini bukan untuk menyamani dunia kita. Jangan pernah digunakan agama untuk mendapatkan dunia lain. Nah, jadi tadi cara pendidikan Nabi itu kaya itu. Imbahnya sudah masuk Islam tahu, oh, sakalinya tujuan hidup akhirat. Sampai kita akhirat aja belum kita bakisah Allah tuh, karena ketinggian dulu di sini aja nah. Ujar Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, di antara ayat-ayat nang turun nih, gasan memberitahu lawan orang Islam nih, "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Katahuilah, wahai orang Islam, sesungguhnya Allah sudah manukari awak ikam lawan harta ikam. Mau baikam nih lah. Allah Ta'ala barang ai, Allah tinggi. Bi anna lahumul jannah. Hurupannya surga. Jadi ini awak siapa? Lain awak kita lagi. Ini sudah ditukari Allah Ta'ala. Harta kita nang ada pang. Harta siapa itu? Kisah-kisahan aja tuh, harta kita tuh sudah ampun Allah Ta'ala, sudah ditukari. Padahal jaka kada ditukari tuh ya tuh ampun Allah jua. Awak kita, harta kita milik Allah, lalu supaya lebih mantap lagi, nah, inya banu kada hakun manjurung, nya lawas sudah dipingkuti nah. Asa amun saurang di padan Allah, ini kutukari lah jar Tuhan, awak ikam kutukari, harta ikam barataan kutukari, hurupannya surga, hakun kada? Ayo, siapa nang kada hakun nah? Ini kesadaran ini nang muda jaka kaya Nabi tadi ditanamakan Nabi di hati sahabat-sahabat, dan ini nang diyakini sahabat. Kada ada urusan lagi. Mulai nang kisah Siti Khadijah tadi tuha sudah tuh lah, Sayyidina Abu Bakar itu cuma 2 tahun taanum pada Rasulullah ta. Nang kakanakan-kakanakan nang remaja, pernah ulun bakisah sudah, bahkan pian berapa kali mungkin melihat kisah Mus'ab bin Umair. Pemuda nang idola di zaman itu, nang sarabanya mewah, urang anak urang sugih. Pokoknya jaka zaman wahini tuh lah, bajunya itu kadada nang buatan dalam negeri, kadada, luar negeri berataan, nang mereknya larang-larang. Sampai minyak harumnya aja tah itu, bila inya lalu di jalan tuh, bibinian tuh jinguk-jingukan handak mancium minyak harumnya, menampur minyak harumnya bila inya lalu di gang-gang di kota Makkah. Rambutnya, tunggangannya paling mewah kuda, palarangnya kuda, jaka wahini palarangnya motor, palarangnya baju, palarangnya. Kada takisah lagi nang targila-gila lawan Mus'ab bin Umair ini. Udah selebriti nomor satu sudah. Masuk agama Islam. Ketika inya termasuk urang nang hijrah ke Habasyah. Pertama lawan Sayyidina Utsman, lawan Siti Ruqayyah dah. Bulik di Habasyah itu telah kan ada kan mendengar berita bahwa Abu Jahal dan lain-lain masuk Islam, padahal salah beritanya ketika sujud, kisah nang tadahulu tuh. Itu salah satu daripada nang babulik itu Nabi, sahabat melihat Mus'ab nangis, bajunya betambal-tambal, bajunya buruk. Sementara si Mus'abnya sendiri gembira aja, biasa aja, kada peduli. Kenapa? Karena diputus oleh mamanya tuh, kada boleh dapat apa-apa lagi bila hendak masuk Islam. Bahkan sampai dipasung, dikurung oleh mamanya, cuma kawa melarikan diri, ya nang tulak ke Habasyah. Dan itu salajur sampai ka mati kada inya, satu marja susah, inya pahabisan sugih. Mus'ab bin Umair itu karena kisahnya itu meninggal di Uhud, di perang Uhud. Itu pakaiannya cuma salambar di awak, nang apabila ditutup kapalanya, batisnya kelihatan. Bila ditutupi batisnya, kapalanya kelihatan. Itu aja nang tersisa lagi. Jadi kaya apa? Tutupi kapalanya, ujar Rasulullah. Batisnya tutupi lawan rumput. Kaya itulah dikuburkan Mus'ab bin Umair. Kada apa-apa itu, kada biasa aja tuh, dunia ini kada ada artinya. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat nang penting bagi kita. An bilanya pamikiran kita nah sudah nah kaya ini, dunia gasan akhirat, dunia gasan akhirat. Ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Bahkan ada nang menyebutkan itu marfu hadisnya itu kepada Rasulullah. Cuma nang maucapakan tadi Sayyidina Abu Bakar Siddiq lah, dunia ini adalah pahumaan gasan akhirat. Kan paling kada paham kita, ih kaya itu ah. Sakalinya dah, sakalinya dunia gasan akhirat, bukan agama gasan mencari dunia. Ini mulai minggu tadi diumumakan kalau sudah nah lah. Contoh-contoh pulang nah. Makanya di sini bukan majelis ilmu aja, cuma kita nih majelis ilmu itu mun sakadar ilmu omong kosong adanya, kita lawan prakteknya, lawan amalnya, ilmu lawan tanpa amal kada ada artinya. Nabi itu kaya itu jua, Nabi bukan sekadar mamadahi ceramah-ceramah kaya itu aja, Nabi membuktiakan tuh dan membawai supaya barataan kita berjuang sama-sama memulai. Aku tadi tuh kada nang menyuruh urang bener aja tuh, gasan aku kada, aku memulaiakan. Kan cuma tinggal kita nih memilih dunia, memilih umpat Rasulullah kah berat, umpat Rasulullah tuh berat karena memang haraganya surga. Surga tatabusannya tuh bilanya sudah nang kaya itu tuh iman kita nih. Ya jauh pang, cuma ya mirip-mirip lah, walaupun kada pas banar tuh, jauh banar lagi lah dari sahabat lah. Cuma bila sudah kaya itu tuh insya Allah tuh hakun maju agama kita. Tapi bila masing-masing nang dipikirakan dunia tadi kaya apa supaya makin babanyak, ngalih am balaluan tak lambat maka maju agama. Nah, cuma karena kita masih optimis saja lagi tah melihat, alhamdulillah sudah nang ada-ada nih ya Allah. Ya alhamdulillah ulun ini kan tiga buting sudah pesantren nah. Majelis taklim, alhamdulillah. Karena ulun mamulai mulai dari diri saurang jua kaya itu tah. Nang seadanya, walau kada sugih jua, cuma seadanya tadi tah. Sekitar tahun 2000 kalau lah pamulaan di sini nih. Pas di sini nah, sekitar di sini nah. Rumah ulun bahari di sini. Sebelum ada majelis ini nang hanyar-hanyar ini kada tahu, rumahnya kayu. Bahalamanan kubah nah. Kan sekitar 9 meter dari tempat ulun duduk, di situlah ulun duduk nah, bahadapan ke sini. Orangnya kada banyak, 10, 20 gitu. Lalu ada kipas bakuliling bila tuntung. Oh, ini celingan. Sehingga saya mengunjungi 100 rupiah, 200. Itu kada nang gasan anu pang, ditukarakan apa? Tukarakan kipas. Mop pian. Tukarakan mikrofon nang pamurahnya, mikrofon dahulu. Seadanya pang, tambahi duit saurang. Tukarakan speaker, ulah saurang ulun anunya. Mulai itu bunyi itu sampai kada muat lagi, sampai ka palatar, sampai ka higa rumah, nukar tarpal, kada muat lagi, tapaksa nukar tanah. Cuma Allah Ta'ala membantu aja tadi, ada-ada aja jalannya tuh rajaki. Karena kita memang kada sakadar mencari dunia tadi tuh, ini dakwah kaya Rasulullah. Nyalah nang nukar tanah nang ulun umumakan dah. 4 hektar, 60.000 kah sameter tadi lah, insya Allah lah. Itu siap aja kalau sudah duitnya dah. Itu sabujurannya nah ulun handak mamadahan, cuma insya Allah ulun sakali ini aja bapandir nah. Nya boleh aja guru aja, apa ngarannya, mangisahakan lawan murid amal saurang untuk jadi contoh, bukan untuk sombong, bukan untuk ria aja. Karena ulun ingat guru bahari kaya itu bakisah jua sudah. Waktu membangun bangunan di higa langgar tah. Di higa langgar tuh ada kanaungan subalah manyubalah bahari tah. Ujar guru, aku ditakuni oleh gubernur waktu itu Hasan Aman. Berapa guru biayanya sabuting nang di antangan Pak Uduan. Asalnya tuh subarang baitu hanyar di higa tadi. Sekitar, kada salah zaman itu sekitar 20 juta aja guru sabuting, 20 juta zaman dulu tuh banyak banar. Kaitu aja guru aja. Nang sabuting nang ini nang balum nah. Ulun aja kena mambangunnya aja. Ulun aja kada usah dipikirakan lagi dananya. Ujar gubernur. Napa jawaban guru? Jangan aja guru. Jangan. Kan jadi kada handak guru. Kaini aja guru, amun handak nah. Kita bagi dua dulu. Saparo biarakan masyarakat sini batuturuknya 10 juta. Nah, sisa 10 juta, ujar guru, kita berdua 5 juta seorang. Cuma duit ikam saurang. Nyaman ya mun masukakan di APBN, di anu sakahandak kaya 500 juta aja dapat duit siapa itu? Duit rakyat. Banu saurang umpat mamotong sakian persen, misal bener aja pang dah. Makanya di padang guru, ujar guru, bi amwalikum, bukan bi amwali ghairikum, gitu. Duit ikam bukan duit urang. Saurang umpat manjurungakan bener apa iyanya. Bantuan gubernur aja ujar. Bantuan rakyat. Gubernur manjurungakan bener ya. Ujar guru, lawas bener sidin hanyar manjurung 5 juta tuh teh. Ngalih jua rupanya cuma ngumpulakan 5 juta gubernur. Tadahulu andi sidin, sidin nah langsung 5 juta. Mbah itu masyarakat bakumpulan, nah 10 juta, 15 sudah, mahadang nang 5 jutanya nanti berapa bulan kah hanyar datang. Baik jua ingat. Jadi tu 4 hektar itu nang gasan pian. Sabujurannya ulun nukar labih daripada 8 hektar labih sadikit. Cuma sisanya ulun saurangan. Ulun kada minta dangani lawan gubernur. Duit ulun saurang, insya Allah. Duit ulun saurang sisa. Labih 4 hektar. Dan nang labih itu gasan, kada gasan bangunan, gasan kaina bakabun, gasan mambiayai pondok. Supaya kalau ulun mati jua ulun, pondoknya jangan mati. Insya Allah. Berat nak. Cuma mun sudah kaina nah, dimulaiakan sudah dah. Masih aja lagi kada paham, sadang. Kada ada gasan mancari pribadi, kada ada urusan harta kita habis gasan itu aja. Kaya itu cara Nabi bahari tah. Ilmunya dilajari, amalannya dilajari, dibimbing, dicontohakan pulang lawan harta, lawan tanaga. Labih 8 hektar sudah nukar. Hitung-hitung jalan berapa saburungan, berapa mauruknya. Ya nang saya itu sekitar 17 juta saburungan ya, bagi pang 289 kah saburungan kah? 60.000 ya sudah umumakan kita siapa handak. Dan kada usah 60, kalau nya ada nang kada mau 30, 30, kada mau 5.000 aja kalau kumpulakan kita kumpul aja. 5.000 orang 12 ya, 60.000 jua sameter jua. Kawa aja bajajak ya kalau lah. Muat dua buah talapak batis kaytu tah. 5.000. Ya kadanya memang sakadar mampu aja jua, kada dipaksakan jua. Kada nang kisah saluruh harta habis barataan tuh, ada di antara urang-urang nang di waktu perang Mu'tah itu ada nang cuma saganggam kurma maatar lawan Rasulullah bibini, "Wahai Rasulullah, nah ini nang ada di rumah ulun, nah ini ulun atar." Jadi kada nang harus, oh, ini sajuta umpat, ini nang 10 juta, aku 5.000 rupiah atau aku 1.000 rupiah, kada apa-apa, memang sesuai kemampuan. Nang dinilai Allah tu kemampuan kita. Dan nang menjadi ganal nilainya itu kepentingannya nih gasan apa? Ketika kepentingannya ini nah gasan mendidik generasi kita nang sudah rusak, handak kita perbaiki generasi kita nang akan datang. Nang salah satunya itulah penyebab kerusakannya, walaupun memang berataan bertanggung jawab pang atas kerusakan itu, cuma salah satunya adalah karena kekurangan pendidikan bibinian. Kaya apa garang bibinian nang cagar jadi mengandung, melahirkan, menyusui, mendidik kakanakan nah? Nang ujar Nabi, fa abawahu yuhawwidanihi, ini karena kita kan ada pendidikannya lagi, kita nih zamannya hasil penjajahan pang, handak disalahkan ja ulun nah. Dan kadada nang berusaha memperbaiki imbah sudah merdeka nah. Malah katuju ka cara urang kafir aja pendidikannya nah. Ini nang dimajuakan banar, nang dananya sekian triliun nah. Gasan pendidikan ala urang kafir. Kurikulumnya kurikulum urang kafir, cara mendidiknya cara mendidik urang kafir. Ini nang didukung banar nah, ya nang makin rusak, makin rusak aja manusia. Nah, dan kadada nang kapingin mambuliki tu, kaya apa garang Nabi mendidik bahari tah. Kaya apa? Tadi ada kisah siapa tadi? Ummu Aiman kah? Ummu Aiman mendidik sampai menghasilkan seorang Usamah bin Zaid. Usamah bin Zaid itu jenderal perang umur 18 tahun. Usamah bin Zaid. Sementara Zaid bin Harithahnya itu meninggal terdahulu di perang Mu'tah sebelumnya. Meninggal, terbunuh. Nah, lalu tahun berikutnya disiapakan Nabi pulang langsung Usamah bin Zaid, masih umur 18 tahun. Usamah bin Zaid itu ketika perang Badar itu melamar handak jadi tentara, ditolak oleh Rasulullah, kada cukup umur. Jadi bukan waktu 18 tahun aja, mulai kakanakan sudah bekajal, termasuk nang dikaluarakan Nabi dari barisan. Kakanakan umpat jua bakajal, handak umpat baperang. Beberapa orang nang dikaluarakan Nabi ini, jadi ikam kada usah umpat, ikam belum cukup umur, ikam kahalusan. Insya Allah kaina ada aja masanya. Nah, sakalinya sampai di perang Mu'tah jadi panglima, nang di bawahnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq, di dalam pasukannya Sayyidina Umar bin Khattab. Luar biasa tuh. Nah, kaya ini nih pendidikan nih, nang ujar Nabi nih, an-nisa imadul bilad nih. Fa in saluhat, fa in saluhna saluhal bilad nih. Perempuan itu adalah tiang negara. Bilanya bagus perempuan di satu negara, baguslah negara itu. Bilanya rusak perempuan di satu negara, rusaklah negara itu. Nah, jadi penting kada pondok gasan bibinian nih, pendidikan. Dan alhamdulillah itulah ulun maniat sudah kaya itu tah, nang sakulahan anak ulun wahini nah, nang ngaran Darul Lughah wad Da'wah nah, dan ulun kenal dekat dengan pimpinannya nang ngaran Habib Segaf Baharun. Pas sesuai nang ulun kahandaki tuh kaya itu. Artinya jaka kaya ilmu atau tentang masalah ini, aku kurang labih tuh ulun mendengar model bilanya handak bepandir tuh ulun asa paham badahulu, sama aja ulun model pamikiran tuh sajalan gitu. Kaya inilah memang seharusnya kita mendidik bibinian. Dan itu nah handak ulun bawa ka anu kita kaya itu nah. Supaya pian kada ngalih lagi ka bangil kena. Anak ulun badua, minantu saikung, kamanakan badua, balima sudah nah. Balum lagi nang lain-lain ulun kaina kumpulakan nah. Kada ngalih lagi ka Jawa. Nah, nang kada mampu ka Jawa tuh kawa sakulah di sini nah, insya Allah kualitasnya tuh kada kalah. Nang di, oh iya, walaupun mungkin kada 100% sama tuh, ada nang perlu disesuaikan dengan kondisi keadaan daerah kita. Nah, cuma kaya itulah tadi kepentingannya tuh ulun melihat nah, hasilnya. Pendidikan Islam itu memang penting, terutama nang kalah banar, nang kurang banar itu adalah gasan bibinian. Nang bujur-bujur tapi nyata deh paham nih cara mendidik bibinian nang mulai lagi halus nih, calon-calon istri. Nah, nang dididik nih sebenarnya calon-calon istri nang salihah. Ngalih, ujar Nabi aja tuh menjadi al-mar'atu salihah itu kal ghurabil abyad bainal ghurabil aswad. Nyaman manyambat aja jadi perempuan salihah itu, ujar Nabi itu kaya burung, napa ngarannya tadi? Kaya burung gagak putih di antara gagak hirang. Napa tahulah? Gagak hirang tu aja bila 1000 ada saikung nang putih. Kada takisah lagi sajarahnya nah lah, sirah Nabi nah. Nabi kita handak masuk ke Makkah lah, kita bakisah situ aja pulang, menyambung mulai di Taif nih. Turannya mulai awal tadi nih menyambung kisah lah kemana-mana lah. 11 saparapat sudah nah. Nabi kita handak masuk lah, menyambung sadikit barang, cuma kita ambil pelajaran pulang sebagai penutup. Insya Allah, karena masih banyak tadi kita setahunan, kalaunya kada tuntung setahun, 2 tahun. Sudah tamat jua dulu sifat 20-nya, kalau mambuliki berapa kali kita sudah. Jadi bagus kita mendalami satu bagian itu nah, nang kita anggap penting. Nabi kita handak masuk ke kota Madinah. Sementara apa, handak masuk ke kota Mekah dari Taif, di Taif ditolak sudah, ditawaki urang, diusir. Sementara di Mekah kada menerima. Tamandak di tangah-tangah. Di sinilah Nabi berdoa kepada Allah. Bukan mendoakan siapa-siapa, cuma sekadar tanda kelemahan seorang hamba. Allahumma asyku ilaika dha'fi. Ya Allah, aku mengadu kepada Engkau kelemahanku. Sakadar bapadah kaya itu aja jadi tanda hamba atau baisian Tuhan. Kadada, Nabi kadada, "Ya Allah, ulun malapurakan urang Taif nya manawaki ulun," kada. Sakadar manunjukkan kahaman, "Ya Allah, ulun ini mengadukan kepada pian," yang memang kaya itulah adab tuh. Bilanya ada kasakitan-kasakitan kita mengadu kepada Allah. Han, minta pertolongan, minta diberi kekuatan, minta diberi kesabaran gitulah. Wa qillata hilati wa hawani bainan nas. Ya Allah, ulun mangadukan kadada cara lagi, ulun habis sudah, ulun kada mampu, lemah, macam-macam cara kada berhasil, karena mun kada pian menolong kada kawa jaka bisa kaya itu tuh. Dan ulun ni merasakan hina banar, kadada lagi penghargaan, urang kampung ulun aja menolak, urang nang handak ulun datangi pun mengusir. Tetapi kata-kata Nabi di antara nang penting, di antara nang penting kita garis bawahi bujur-bujur tuh. Illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Apabila pian kada sarik lawan ulun, ya Allah, ulun kada peduli. Nang penting pian jangan sampai sarik, ya Allah, lawan ulun. Ulun kada peduli apapun kasakitan nang ulun terima. Karena nang ulun cari cuma ridha pian aja. Kan kaya itu kata-katanya tuh nang penting, nah, Tuhan kada sarik. Kada nang handak nyaman tuh, kada, nang penting ulun, nang ulun takutan itu pian sarik, itu aja supaya jangan disariki lah. Di saat itulah datang malaikat Jibril. Imbah Nabi berdoa tah, datang malaikat Jibril. Ujar malaikat Jibril, "Aku beserta malakul akhsyabain." Jadi berdua, biasa datang sorangan. Kali ini datang berdua. Siapa ini kawan malaikat Jibril? Ini ujar Jibril ngarannya malakul akhsyabain. Malaikat dua gunung. Jadi ini penguasa dua gunung. Satu gunung di Mekah, satu gunung di Taif. Tinggal menunggu perintah ikam aja lagi. Bilanya ikam perintah, dicabutnya itu gunung di Mekah, itu dihancurakan, ditawakakan, dihancur kota Mekah. Adapun nang ini mencabut gunung di Taif untuk menghancur urang Taif. Jadi memang dua kota ini sudah kada kawa diapai lagi. Perintah. Kan itu aja ujar malaikat Jibril. Napa ujar Nabi? Kada, jar Nabi, jangan. Aku memilih bersabar. Aku berharap walau mereka kada beriman, mudah-mudahan dari sulbi mereka lahir kena orang-orang nang beriman. Nah, kaya itu sakalinya Nabi itu kadada dendam, kadada apa-apa. Lalu ada seseorang lewat, orang Mekah. Lewat di situ tadi. Lalu dikiau oleh Nabi. "Bisa lah," jar Nabi, "aku minta tolong." Lalu orang ini kenal lawan Nabi, maras jua melihat Nabi tuh. Nah, "Napa pertolongan?" "Cariakan pang orang di Mekah nang hakun memberi perlindungan kepada aku." Jadi zaman itu kalau kita hendak keamanan itu mencari perlindungan kepada suku-suku nang ada di Mekah. Siapa nang hakun malindungi? Karena jaka wayahini tu kan ada polisi, kita minta lawan polisi aja lagi mengawal kan. Nah, sementara bahari kada ada polisi. Jadi satu-satunya perlindungan keamanan itu adalah dari suku-suku nang ada. Jadi bilanya anu dan diumumakan itu di muka Ka'bah itu. Si pulan ini sekarang berada di dalam perlindunganku. Artinya bila menyakiti sama lawan menyakiti aku. Bila menyakiti aku berarti kami akan bakalahi lawan sukuku. Jadi itu jadi perhatian orang, orang kada wani bilang itu tuh, kecuali cagar beperang itu, asa wani beperang lawan itu hanyar wani. Dan sementara Bani Hashim, Bani Muttalib itu kada kawa lagi. Abu Talib sudah meninggal. Kan jadi situlah tadi tuh. Makanya kisahnya imbah di bulan puasa itu juga tuh, imbah meninggal Abu Talib, meninggal Siti Khadijah, itu kada ada lagi nang melindungi Nabi. Sampai kalau dahulu itu nang wani orang-orang tokoh-tokohnya aja nang wani menyakiti Nabi, seperti Abu Jahal, seperti Utbah, seperti Utbah ibnu Mughirah, Uqbah ibnu Abi Mu'aid. Kalau nang sesudah Siti Khadijah dan Abu Talib wafat itu, urang kakanakan tuh wani manawak Nabi lawan pasir. An urang sufaha jar ngarannya tuh lah, urang nang bubungulan nang kada tahu apa-apa tuh maambil pasir itu, nah, jadi ruruk di kapala Nabi. Itu bulik ka rumah Nabi, anak sidin nang maipiakan pasir di kapala Nabi tuh sambil menangis anak sidin. Kaya itu kasakitan Nabi tuh. An lalu datang ini tadi Abdullah ngarannya nih, nang urang lalu tadi diminta Nabi, coba pang takuniakan kalau ada nang hakun melindungi aku, aku handak masuk ke kota Mekah. Karena kada kawa tadi bilanya masuk, urang Mekah mausir. An lalu didatangi beberapa tokoh. Sampat itu takuliling urang ini tadi nih, si Abdullah. Sampai akhirnya betamuan lah inya, kaya itulah tadi tuh, bilanya ada kesulitan, ada kaina aja kemudahan, ada pertolongan Allah, ada, cuma sesudah diuji dahulu oleh Allah. An lalu nang hakun manolong Nabi yaitu Mut'im bin Adi. Jadi Mut'im bin Adi itu ia urang nang salah satu daripada nang balima nang merobek perjanjian pemboikotan. Ada kalau kisah, ada Abul Buhturi, kawannya ada Zum'ah, Ibnul Aswad, Ibnul Muttalib. Kemudian ada lagi siapa ngarannya semalam? Hisham bin Ammar, ya kalau lah. Nah, itu. Jadi Mut'im bin Adi ini nang hakun, ayo jar Mut'im, aku nang melindungi. Dan salah satunya jua tadi ini adalah mencari wibawa, kaya itu telah mencarinya, kaya itulah sudah sifat, bukan karena agama kan, tapi karena handak menunjukkan pengaruh tuh, bilanya di bawah perlindunganku urang kada ada nang waninya, kaya itu aja lagi tuh. Nah, lalu dijemputlah oleh Mut'im bin Adi beserta enam orang kalau kada salah, anaknya ini beisian anak enam ikung nang ganal-ganal awak. Maka tulakan betujuh ini menjemput Nabi. Lalu masuklah Nabi ke kota Mekah dengan pengawalan Mut'im bin Adi. Lalu di higa Ka'bah diumumkanlah oleh Mut'im bin Adi, sekarang Muhammad berada di dalam perlindunganku. Inya minta perlindungan lawan aku dan aku melindunginya. Artinya bila macam-macam lawan ini sama berhadapan lawan aku. Oh, lalu di buncu-buncu Ka'bah ini berdiri anak-anaknya tadi. Nah, lalu Mut'im duduk, Nabi kita tawaf lawan Zaid bin Thabit. Nah, dan orang-orang Quraisy kada ada, orang-orang Makkah kada ada nang wani mengganggu lagi. An kaya itulah keadaan Nabi kita. Kemudian satu hal lagi tambahan. Karena sebenarnya Mut'im bin Adi ini kafir dan mati di dalam kekafirannya. Bahkan salah satu kaina nang melepas perlindungannya itu daripada Nabi. Artinya ikam ampih di dalam perlindunganku, itu dicabutnya. Dan nyata-nyata penolakannya itu ketika Nabi kaina kada lawas imbah itu Nabi Isra Mi'raj itu ya nang kalau di dalam kitab sejarah Isra Mi'raj tuh nang angkat pang batis ikam sabalah, ya angkat sabalahnya kada kawa. Dasar pendusta, aku kada handak lagi melindungi ikam. Cuman handak ulun sampaiakan di sini kaini. Mut'im bin Adi itu pernah dua kali berjasa dengan Rasulullah. Lah, pertama tadinya salah satu daripada nang merobek, berusaha walaupun kada berhasil karena tadahulu anai-anai mahancurnya tuh, tadahulu Allah Ta'ala lah melewati hasyaratul ard itu. Cuma paling kada inya berusaha untuk melepaskan Nabi nang sedang diboikot. Satu. Kemudian nang kedua inya sampat satumat melindungi Nabi sehingga Nabi kawa tawaf dan sambahyang mulai masuk Makkah itu dengan aman. Walaupun sesudah itu banyak kesakitan-kesakitan juga termasuk daripada Mut'im bin Adi. Cuma satu pelajaran nang penting, bahwa Nabi, dari mulut Nabi sendiri kada pernah Nabi menyebut kejahatan-kejahatan Mut'im. Kada pernah Nabi menyebut. Amunnya Nabi takisah Mut'im bin Adi, itu kebaikannya itu nang disebut Nabi. Ini satu pelajaran gasan kita lah. Pelajaran penting ini gasan kita. Walaupun kelihatannya halus pelajarannya, munnya kada diperhatiakan bujur tuh kada paham hikmah nang diambil di situ tuh. Sampai kaya ini lah. Ketika terjadi peperangan Badar, lah, itu Mut'im bin Adi sudah meninggal sebujurnya lah. Itu tinggal baempat kalau lagi lah. Itu dipasani Nabi kepada tentara Badar. Ujar Nabi, barang siapa bertemu dengan Zum'ah Ibnul Aswad, jangan dibunuh. Barang siapa bertemu Hisham bin Adi, jangan dibunuh. Barang siapa bertemu dengan siapa lagi? Hisham bin Amr lah. Barang siapa bertemu dengan Abul Bukhturi, jangan dibunuh. Itu pesan Nabi. Kenapa, ujar sahabat? Karena inya pernah berusaha untuk melepaskan kami nang diboikot di Syi'ib Abi Thalib. Kan kaya itu Nabi maingatakan kebaikan orang walau sabuting, berapa banyak kejahatannya itu hilang. Karena salah satu sifat daripada orang manusia secara umum itu iya nang ujar pepatah, panas satahun dihapus oleh hujan sehari. Ada Nabi dibalik kita. Urang jahat sepanjang hidup, baik sekali diingatakan Nabi kebaikan nang sabuting. Ini pelajaran penting gasan kita. Terutama nih lah, maaf, terutama gasan bibinian. Kanapa nah maka gasan bibinian? Karena nang banyak banar masuk neraka bibinian dah. Itu karena kebaikan laki sepanjang hidup itu hilang ketika inya tasalah sekali atau dua kali. Itu Nabi nang mamadahakan ta. Nabi nang anu, ujar Nabi, ujar bibinian itu, ujar Nabi, kadada baiknya ikam ini. Padahal aturannya dihitung dulu, dihitung berapa baiknya inya sepanjang kita kawin dah. Berapa nyaman nang kita rasaakan. Samalaman aja hakun dua kali tiga kali nyamannya. Lagi hanyar kawin. Lalu kena ada sakit dua tiga kali, hilang kebaikan. Itu nang menyebabkan bibinian kada masuk surga. Itu nang menyebabkan bibinian banyak di neraka, ujar Nabi. Itu contoh banar aja. Cuma kena kaya itulah lawan nang lain-lain tuh, siapa pun orang pernah berbuat baik, jangan sampai kebaikannya tuh kada ada takisah lagi, kejahatannya aja nang kita kisahkan. Itu lain pelajaran dari kita kaya itu. Sampai-sampai ketika itulah perang Badar, itu 70 mati orang kafir, 70 ditawan, itu Nabi masih berucap, seandainya, ujar Nabi nih, Mut'im bin Adi masih hidup, lalu inya datang meminta supaya dibebasakan nang 70 ini nah dengan gratis, kubebaskan dengan gratis karena aku hendak membalas jasanya dahulu. Sayangnya sudah mati. Kan kaya itu Nabi. Nah, ini terutama tadi nih, sayang kalau sampai kita nih kada tahu kisah ini, kena ya lawan laki tadi tah. Gara-gara kada tahu, lalu kena kita kasar lawan laki, ya lah. Karena memang inya dasar bujur menyakiti itu bujur, cuma ingatakan nyamannya. Gara-gara itu ka neraka kena tah. Kada bersyukur lawan suami, kan kaya itu tuh nang ra'aitu aktsara ahlin nar itu an-nisa. Kebanyakan, jar Nabi, penduduk neraka itu bibinian. Lalu sahabat datang, kanapa? Karena inya kada bersyukur lawan lakinya. Kan bila inya lakinya tadi salah atau jahat, lalu ujarnya baucap, kadada kebaikan di dalam diri ikam ini. Kan mudah kaya dianggap satahunan hujan, padahal sehari aja hujannya. 360, 359 panas. Tapi terhapus hujan saumuran di padang kaya itu aja tah. Antah lalu-lalu tadi tah. Gara-gara itulah kada masuk, gara-gara itu masuk neraka. Jadi ulun manjelasakan ini bukan supaya menyamani lalakian, kada, karena lalakian ada pulang babnya. Cuma ini karena sayang lawan pian aja, jangan sampai masuk neraka, ya kalo lah. Kan salah satunya tadi ingatakan itu tadi kaya Nabi tah, seapa jahatnya Mut'im bin Adi, dua buting kebaikannya itu diingat-ingat oleh Nabi. Mengingatakan kebaikan. Ini jangan nang sekali tadi jahat, dasar laki-laki tidak bertanggung jawab. Dasar keong racun. Laki dipadahakan keong racun. Ada kalau lagunya tuh, dasar kau keong racun, ya. Nyatakan kebaikannya, awas. Lagi sudah tuha nah. Sudah tuha. Bahanu ini macam-macam ha udah tuha. Bahanu takamih kada ingat. Asanan di WC. Sakalinya ditilam kada tahu. Anak lawan kuitan gitu jua pulang tuh, ya kalo lah. Berapa jasa kuitan tuh. Kadang-kadang munnya tuha kada ingat lagi. Sampai durhaka jadinya lawan kuitan tuh. Nah, kaya itu pang tadi tuh. Ini pelajaran, satu pelajaran sebagai penutup dulu nih daripada pengajian kita nang sebenarnya sangat banyak lagi pelajaran nang kawa kita ambil. Nah, cuma mudah-mudahan nang kita pelajari ini menjadi ilmu nang bermanfaat dan bukan sekadar ilmu tadi, tetapi ini akan menjadi amal nang kawa kita ikuti supaya kita bujur-bujur kaina menjadi pengikut Nabi nang sempurna, nang diakui oleh Nabi bahwa kita memang berusaha untuk mempelajari ilmu sidin dan berusaha untuk meniru kelakuan sidin. Harapan mudah-mudahan kaina kita termasuk orang nang dapat syafaat sidin, dikumpulakan lawan sidin di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzin niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.